Thufim bung 26. Solomon ih thufim dang pawl. Thangṭhat upatnak cu mi aa hrangah a kaih lo. Khuaṭhal caan ih vurtla bangtuk le rawl lak caan ih ruahsur bangtuk a si. Tican nei lomi camsiatnak cu sunṭam le vanva zuang bangin umhmun an nei lo. Funghreu cu rang vuaknak ah, rang kakharh cu lak kakharhnak ah, fungfek cu mi aa vuaknak ah a si. Mi aa kha mi aa biakin bia hlah, a lo biak dan vekin na biak ve asile amah thawn nan bang aw ding. Mi aa kha amah thawn kaih aw in bia aw, cutiin na ti lo asile ka fim tiah a ruat sual aw pang ding. Mi aa kha palai ih a thlahtu cu amah le amah ke tan aw vek a si. Harnak a tong ding. Thufim cu mi aa pawl ih kaa ahcun a thlai aw menmenmi ke awlpa ih ke bangtuk a si. Zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Mi aa upatnak pek cu saihli ah saihlum ṭawn cih bangtuk a si. Ṭhathnemnak a nei lo. Mi aa ih thufim ṭongṭhimnak hman cu zuripa in a kut a suntu hling a coih tum vek a si. Hnaṭuan petu bawi in a tawivakmi zuri le mi aa a tonmi paoh hnaṭuan na pek ahcun li le thal thawn mi a tuahmawh reromi a bang. A aatnak langter sal rerotu mi aa cu mah ih luak ei saltu uico bangtuk a si. Mah le mah ka fim tiih a ruat awtu hnakin mi aa bik hrangah ruahsannak a um sawn. Mi zangzel ziangah inn lengah a suak duh lo. Ziangso a ṭih? Kiosa maw a ṭih? Mi zangzel cu sangka khar a kopza ih a mer aw rero bangin a ihkhun parah a let aw rero men. Mi hrekkhat cu an zangzel tuk ih an kaa sungih rawlsan hman an zuam lo. Mi zangzel cu fimkhur zetin thu a let theimi mifim pasarih hnakin amah ih ruahnak ahcun a fim sawn. Mah thawn a pehpar aw lomi tawh awknak ih a teltu cu amahte a fehtu uico ih hnakawr kaitu bangtuk a si. Mi a bum ih ka lo capoh men a titu cu mei alh tom le conkiang hriamnam thawn mi a tuahmawhtu mimolh bangtuk a si. Zanthing a um lo asile meisa a mit. A thup tein mi relsiat hmangtu a um lo le tawh awknak a dai. Meihol in meiling a vamter ih thing in meisa a alhter bangtukin mi tawh a hmangtu pawl in tawh awknak an suahpi ṭheu. Mi a relsiattu ih ṭongkam cu rawl thaw bangtuk a si, pum sung tiangin a lut vivo. Awka thlum a nei nain thinlung ṭha lomi cu mawi zet ih hnihmi leibel bangtuk a si. Mi huatnak a neitu cun awka ṭha in mi a bia ṭheu, sikhalsehla a thinlung cu mi bumnak in a khat. Mi zaangfah zet bangin a ṭongtu khi va zum hlah, ziangahtile a thinlung cu fihnungza thil in a khat. A thinlung sungih a ummi huatnak cu bumnak in a khuh khalle, a ṭhat lonak cu mizapi in an hmu thotho ding. Midang tlaknak dingah khur a laitu cu cuih khur ah amah a tla ding. Midang nennak dingah lung a hriltu cu cuih lung in amah a nen ding. Thuphan sim a hmangmi lei in bumnak a tuartu kha a hua. A hrokhrolmi kaa in siatsuahnak lawng a suahpi.